اليوم وأتوب على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. صراط الذين ولا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وقد قال إسماعيل بن خلف لسفيان الثوري رحمهم الله تعالى يوما. Ismail bin Khalaf pernah berkata dan menanyakan kepada Sufyan Tsauri pada suatu hari, "Inni araka lanashitan idza haddatstan nasa wa ya'lu sautuka." Aku melihat engkau behimat, jika kita tuh istilah bepokos perhatian benar idza haddastan nas, bila sedang bependeran lawan manusia. Satu, berhati-hati benar, bepokos benar. Wa ya'lu sautuka, dan suara pian tegas nyaring. Wa idza kunta la tuhaddits, bila pian beranai araka kal mayyit, pian kayak orang mati ranai. Tapi bila bepender pian berhati-hati dan nyaring suara pian. Faqala lahu ya akhi ama alimta anna lil kalami fitnatan. Pertama, jadi aku fokus dan berhati-hati adalah kata-kata itu bisa membawa salah paham. Jadi hati-hati ngomong lawan. Mun bebayanya bepender usia salah dengar. Karena kata-kata menyebabkan salah paham, fitnah. Wa wallahi ma jalasa ilayya aktsaru min salasati anfus illa wa tanakkartu ala nafsi. Selain salah paham, demi Allah tidak duduk kepadaku lebih pada 3 orang, melainkan aku itu sudah kada percaya lagi lawan diriku. Aku menganggap diriku kada ikhlas. Aku menganggap diriku pasti ada harapan. Aku menganggap diriku ada untung. Nah, itu pandangan mereka. Jadi menyelamatkan orang salah paham jangan. Yang kedua, musuh di awak ada, yaitu nafsu. Artinya bila beranai senang mana sih dia. Bila hatan bepender itu mana dijaga sih. Waqad kana Anas bin Malik radhiyallahu anhu yaqul himmatus sufaha ar-riwayah. Orang bodoh itu ketujuh bepender. Wa himmatul ulama ad-dirayah. Kalau orang nang alim inya ketujuh begawi. Itu bedanya. Hendak begawi sinang bungol apa nanti gawi. Amun orang sudah lihai memaham sepeda, lo gatal aja nak meninjak sepeda. Nya kada tapi memender, lo pina kada tapi ada di rumah aja tah. Seharian belajar sepeda aja. Nya sudah alim. Wa kana Ibrahim an-Nakhi rahimahullahu ta'ala yakrahul qasas, yakni al-wa'dha. Adalah sidin. Kada katuju benar jadi penceramah. Balaghana anna amiral mu'minin Aliyan radhiyallahu anhu dakhala masjidal Kufah. Karena Unda Sidin pernah
berita sampai ke wadah unda, Amirul Mukminin Sayyidina Ali pernah berjalan-jalan masuk Kufah. Para aqasan yaqussu 'alan nas. Lalu Sayyidina Ali melihat penceramah latoi memendari manusia nih. Faqala ma hada? Bapaan di sini. Kalau sahsun yuhaddits, ya kan? Tuh orang lagi ceramah. Waqala hadza rajulun yaqul, mun kaini caranya Sayyidina Ali. Inya tuh ada berceramah, inya itu i'rifuni ana fulan, inya promosi. Inya nafsunya belum mati. Jadi yang disampaikan tuh bukan Allah dan Rasul, tapi nang disampaikan kisah dirinya sendiri. Itu nang disampaikan tuh nah kealiman inya, kehebatan inya dan segalanya inya. Terus ini promosi, ini kadang menyuruh orang kepada Tuhan, kadang menyuruh orang kepada Rasul. Waqad marra Ibrahim bin Adham ala hilqatil Auza'i rahimahumallahu ta'ala faraha izdihaman katsira. Ibrahim bin Adham melihat kumpulan yang dipimpin oleh Imam Al-Auza'i, melihat sidin manusia bejajal betuyuk. Faqala, lalu ujar Ibrahim bin Adham, "Law kana hadzal istihamu ala Abi Hurairah radhiyallahu anhu." Seandainya kejadian ini terjadi pada sahabat Nabi Abu Hurairah, la ajaza anhu, kedadanang sanggupnya menahan hati dan nafsu. Pabalagha dzalikal Auza'i, pabalagha dzalika, sampai berita itu Al-Auza'i kepada Imam Auza'i, patarakal julusa min dzalikal yawm, ampih sidin berkumpul manusia. Qala walamma qadima Isa bin Yunus rahimahullahu ta'ala ila Makkah, Isa bin Yunus lain nabi inilah datang ke kota Makkah, fa ahata bihin nas bi Masjidil Haram, lalu kerubuk manusia menanti di Masjidil Haram, wasdahamu alaih, bakajal-kajal hendak dapat. Famarra bihil Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala, lalu Fudail bin Iyad lewat, fadana minhu, lalu memaraki lawan Isa bin Yunus. Wa qala lahu ya akhi, wahai saudaraku, umur ila qalbika, itihi hatinya, periksa hatinya. Fala'allahu taghayyara, kalau pindah hatinya timbul mengaku-ngaku halim, mengaku-ngaku harap, mengaku-ngaku hebat, jaga-jaga ubah hati asal lawan Tuhan aja timbul taghayyara. Jaka banyu tuh munnya mustamal aja nih taghayyara. Taghayyara tuh berarti gugur najis. Ya Allah, kenapa min kasratil istiham alaika, karena orang bejajal hendak beparak bersalaman lawan nyawa. Fanadhara ila Isa ila nafsihi sa'atan, dalam beberapa waktu sidin mengevaluasi diri sidin, summa qama fauran, batu buka sidin wa tarakal majlis min dalikal yaum, ampih majlis kada lagi berkerubut manusia. Waqad kana Sufyan Tsauri rahimahullahu ta'ala yaqul, in istata'ta an takuna aliman la ya'rifuka an-nasu, kalau kau ikam tetap jadi tuan guru tapi orang kada tahu ikam tuan guru, itu nah harap. Karena ikam kada hendak dikenal orang jadi tuan guru, karena ikam merasa kada tuan guru. Ini kan kada tuan guru, ngaku-ngaku jadi aneh juga kayak. Fa innan nasa law arafu ma fi nafsik la akalu lahmaka, karena manusia seandainya mereka tahu hakikat yang ada di dalam dirimu, kekurangan-kekurangan, la akalu lahmaka, kada dibunuhnya lagi, dicancangnya, dimakannya.
Waqad talaba an-nas min Sufyan bin Uyainah rahimahullahu taala ay yajlisa yuhaddithuhum. Manusia memohon kepada Sufyan bin Uyainah bahwa duduk mengajar. Pak koler. Wa qala ma ana bi ahlin an uhadditha wala antum bi ahlin an tasma'u. Karena anda lawan nyawa tu sama-sama kada pas. Sama tiada ahli, ndak kada ahli bependernya, kada ahli mendengari juga. Wa ma misli wa mislukum ila kama qala al-qail. Kita berataan ini sama-sama iftadahu, sama-sama apa? Mengaku salah, mengaku kurang, iftadihu, pastalihu. Mengaku-ngaku salah, pastalihu, masing-masing memperbaiki. Jelas kah? Rasa itu rasa bahwa seorang pantas mengajar itu nang dibunuh. Rasa dahanu dasar berniat anak timbul. Ibtadihu tu fi'il amar, pastalihu fi'il amar, itu aja. Jadi masing-masing mengaku salah, masing-masing memperbaiki. Ini istilah juga anak jadi tuan guru besar. Besar nang apanya KPK dasar. Bicungol. Waqad qila li Alqamah rahimahullahu taala ala tajlis fatuhaddisa an-nasa fatujara ala dzalik. Alqamah ditanya orang, "Jakapian maajar kono pahala." Faqala amma yardal mutakallim ay yanjua kifaban, yakni la lahu wala alaihi. Lalu ujar sidin, anu apakah kada senang orang yang berpender selamat mudarat kada biar kada untung. Bujur aja bang, kada untung tapi kada mudarat. Baiknya beranai jisidin nyata memang kada ada untung tapi kada ada mudarat. Daripada unda dapat untung tapi dapat rugi juga ya singgah di neraka juga jisidin. Kan bujur juga lah. Qala walamma taraka Bishrul Hafi rahimahullahu taala al-julus lil hadis qalu lahu. Manakala Bishrul Hafi ampih mengajar, ditanya mereka kepada beliau, mereka bertanya, "Madza taqulu li rabbik yaumal qiyamah?" Apa jawaban pian lawan Tuhan? Mun Tuhan betakun lawan pian ne, "Idza qala laka lima tarakta tahdisan nas bi ahadithi nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Kenapa pian ampih mengajar akan hadis Nabi? Faqala aqulu ya Rabb, ya alasan aja sidin. Innaka amartani bihi bil ikhlas walam ajidhu inda nafsi. Pian menyuruh membaca hadis tapi nyuruh juga ikhlas, ulun belum kau ikhlas jadi ulun ampih. Tapi repot. Ini rasa kada pantas itu muncul. Rasa kada pantas muncul. Nah, ada kita nih sepantas tuh bang pakai. Ya baik. Jadi alhamdulillah berkat berdedengar ampih jadi rasa guru dah. Rasa jadi guru tuh nampihan. Mbah jadi murid bang belum tentu juga bujur. Ini seorang guru besar. Besar nang apanya kah susunya kan nang apa kah. Waqad kana Sufyan Tsauri rahimahullah yuhaddits. Sufyan Tsauri ma'ajar, fakana idza wajada ladzatan fi nafsihi min husni kalamih wa kibari hilqatih mathalan qama faz'an mar'uban wa taraka tahdits. Apabila sidin merasa-rasa kelezatan di dalam diri sidin ujub dari bagusnya kata-kata yang keluar dan banyaknya jamaah yang datang, ampih sidin dan berdiri bulik. Wa qala ukhidna, kita sudah disiksa karena salah. Wal iyadu billah walam nashkur, nang jadi masalah kita kada merasa. Wa kana Maimun bin Mahran rahimahullahu taala yaqul la yakhlul qas min ihda thalas. Nah jadi barakat Isra dan Mi'raj ini kita sama-sama memahami sebuah perjalanan makrifat yang mudah-mudahan kita bisa petik di hari ini, yaitu bahwasanya kenapa Tuhan guru
Baolah singa lawan harimau tuh kejam dan sadis. Kenapa? Asal ada suara mendengar singa tuh lah lawan harimau tuh baikan lah. Pokoknya Tuhan bola singa lawan harimau tuh kejam dan sadis. Apa hikmatnya? Maka ujar ulama, Tuhan bertajalli dengan jalalnya. Jadi Allah juga cuma bersifat jalal. Naik ke derajat. Di dalam Ihya ada orang di kampung. Kampung tuh ada sikung bibinian, muntungnya tuh padas pada perawit. Tapi didoakan mati panjang umur guru. Di blok kada mau mati juga. Lalu ada seorang wali bertanya kepada Allah, kenapa pian kada mau mati? Kasihan kampung padas tadina bertahan. Bilang hapus sambatinya, dihapaknya, dibungulinya, ditindasnya. Jadi jar Tuhan, tunggui sampai tuntung. Karena itu qada qadar jalal kada juga. Isra Mi'raj Nabi dibawa ke neraka, jalal kada. Jadi Nabi itu kada lagi bertakut. Kenapa Abu Lahab ini kejam ini? Kenapa Abu Jahal ini kayak ini? Itu jalalnya Allah. Nah, nang elok-elok, nang cocok lawan liur ngarannya Jamal Allah. Nah, berarti bila sesuatu yang terlalu kejam dalam hidup kita datang dan kayaknya mengajar-ajar kita, itu Allah, tapi bertajalli dengan jalal. Paham nggak? Bisa jadi karena dosa, bisa juga karena memang ini nangkai tuam Tuhan. Wayah-wayah Jamal, wayah-wayah jalal. Namun nang cocok lawan liur Jamal ditampaikan Nabi ke surga. Ya kalah di neraka kadada Nabi betapa kenapa pian bolah nangkai ini? Nyaka tiada aja. Sidin paham? Inilah jalal. Jadi singa, harimau itu jalalnya. Artinya jangan dihual. Tuhan bawalah singa lawan harimau. Paham nggak? Nah, satu ada jalal, ada jamal. Kemudian naik lagi kepada pandangan. Di dalam jalal pasti ada jamal. Di dalam jamal pasti ada jalal. Di dalam kebijakan jamal pasti ada jalal, itu ketegasan. Dalam tegas pasti bijak dan sayang. Dalam bijak dan sayang ada ketegasan. Jadi waktu tegas orang tua itu ada sayangnya, bukan gak ada sayangnya. Jangan kayak ini, jangan kayak ini, kayak jalal telah pukuli pulang muridnya, bila ada sembahyang jalal nih. Tapi di dalam jalal ada jamal. Di dalam jalal pasti ada jamal. Jadi apabila jalal dan jamal, nah pengarannya kamal, itu nang sempurna. Nah jadi hasilnya la yus'alu amma yaf'alu, belajar mengerti. Pokoknya bila ada jalal ada jamal, bila ada jamal ada jalal. Lalu ngarannya anak Abdul Jamal, Abdul Jalal. Kasihan orangnya ngobat.
Insya Allah hari ini kita terakhir pengajian, dan ini atas inisiatif dari kita, didukung oleh pemerintah. Kenapa? Karena corona ini orangnya halus saja dan hantu, dan alhamdulillah, bukan alhamdulillah menyenangkan, inilah artinya kita dapat Sikong yang kada tahu Sikong ini pernah bergaul kemana-mana. Nah, akhirnya jalan keluar pertama ujar orang, wah ini apa tuh, lockdown tuh apa. Nah, jadi tutup. Jadi kada dalu pengajian. Bebila anunya kenai. Kenapa? Karena ini kada lawas juga. Masa apa pas tadi kitabnya nyuruh ini tarakat tajlis, tarakat tahdis. Nah, maka pas, sudah pas saja. Nah, jadi intinya kenapa? Jadi ini menyampaikan kepada masyarakat bahwa bukan pemerintah itu menekan masyarakat, bukan pemerintah menghalangi masyarakat berbuat ibadat, tapi sebenarnya ya harus kayak itu. Harus, biar kada disuruh pemerintah, ya harus. Karena ulun kena misalnya, ulun tahan beparak lawan OPEC, pesalaman, buka kada OPEC, bujur di tangan OPEC. Tapi bila OPEC begana kada kena matahari, OPEC nih mahantam wadai, masuk ke awak itu. OPEC pulang tahan, buka kada Ustadz Pansah. Besalaman nih. Nah, akhirnya ini di awak ulun ini ada orangnya tapi bihinip, di awak OPEC ada orangnya tapi bihinip, di awak Ustadz Pansah ada orangnya tapi bihinip, gak ada gejala. Nah, kuat daya tahan tubuh. Maka dari karena itu kayak berpanas pindah kada apa-apa ya, nya orangnya anu bihinip. Nah, jadi supaya jangan anu dulu mati ilusi apa koronnya ini. Nah, jadi sebarkan aja telah padahal kan artinya kita sama-sama membantu, sama-sama menolong, tanpa perintah pun ya harus ke itu masyarakat berataan. Jangan sampai salah paham dari masyarakat bahwa oh majelis ditutup, oh ibadat diganggu, kada itu Mekah buktinya. Jadi memang harus kayak ini aja sudah. Mari kita sama-sama berpikiran positif. Kita nih kada kena, kita berpikiran negatif banget pada corona. Iya kalau kenapa kayak itu nama siapa? Kita juga. Nah, jadi bila ada jalal ada jamal, bila ada jalal ada jamal ada kamal. Masing-masing aja di rumah. Nah, TV film blue kok ditonton. Jadi harus berpikiran positif aja. Artinya jangan saling salah menyalahkan, jangan saling tuduh menuduh, jangan saling menganggap masalah. Cuma sama-sama kita bekerja sama. Dan kita hari ini tutup sudah. Sampai bila sampai corona itu bujur-bujur mati. Nah, niat kita bukan kita takut corona di orang kena kita, takutnya di awak kita ada kena ke orang, itu nang niat kita kada pernah menilai jahat sama orang, kita malah menilai diri kita yang jahat ke orang lain. Kalau pina tertular. Nah, dari karena itu itulah hikmat kenapa keluar, itu hikmat kenapa berteman dengan orang saleh. Itu hikmat kenapa berkumpul dengan kitab Al-Quran dan orang-orang saleh, karena sifat itu akan terjangkit. Jadi ulun sifat engken mengawani guru setahun ulun bakawan bebangat engken dia udah sini, karena engken ulun menular.
Nah ulun penyangitan kawan Ustaz Pansa lading di pinggang terus. Jadi Ustaz Pansa ada mau junda kada lading di pinggang, babuat jual lading di pinggang. Nah akhirnya tekawan orang penyangitan, tekawan orang nang engken. Nah itu virus juarannya. Jadi itu hikmatnya bakawan. Kawan inilah orang-orang saleh, kau akan terjangkit yang bagusnya. Jadi minta relalah lawan beberataan jamaah. Nah, ini pas sudah kitabnya nah. Ya Allah. Kada bujur kada? Pokoknya idza wajada ladzatan bi nafsi min husni kalami wa kibari hilqati mathalan qama faz'an mar'uban wa tarakat, dan beritahu jalah lawan kekawanan, artinya kita perai ini demi kebersamaan dan keselamatan masyarakat Banjar, dan kita menurut berita tegapit di antara dua. Nah, jadi sini kena api ini di tengahnya lagi kada. Jadi pun kita santai-santai aja, kebal apa gerang. Gawian mengocok kere-kere. Jadi harus waspada. Ya, harus saling kita menjaga, saling kita menghargai, dan saling kita menghormati. Nah, yang penting di rumah masing-masing kita doa itu aja sudah. Doa paling harap apa? Istighfar. Tidak ada jalan lain selain akui diri salah, minta lawan Tuhan keampunan. Insya Allah man lazimal istighfar ja'alallah min kulli dikin ila akhiril hadis. Nah jadi kasih itu aja dulu. Mudah-mudahan kesarapian anak begana madang juhur bisa, anak berrokon bisa, anak bapak pacaran di ujung sana tuh berteleponan bisa juga. Ulun sekedar menyampaikan lawan pian bahwa jangan ada salah paham. Jangan ada salah pengertian. Kita perai bukan karena dipermasalahkan agama, tapi inilah agama yang harus berperan bersatu dengan pemerintah, dengan masyarakat untuk sama-sama menjaga, memelihara agar jangan sampai terjadi hal-hal yang kada diinginkan, terutama kada lagi beribadat, kada lagi macam-macam. Wa ila hadratin nabi wa ahli baitihil kiram. Al-Fatihah. الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين ولا الضالين امين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سلمنا وسلم ما معنا واحفظنا واحفظ ما معنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون wassalamun alal mursalin alhamdulillah rabbil alamin. Berelaan dulu kita lah saling doa berdoa, dan pada kekawanan lain saling jaga-jaga, itu aja. Minta ampun.